Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non amat nelitum kedo abangke Diphu rongsopi mate ladak ke Umrasi Textiles alongsi nelitum dolo, ladak abangke pini pekok Koho, Jamborong lapen Bamkok, Chepan, Seleng, et cetera ladak pensi alanglitum labangso textile mate labangso handloom textile pensi alanglitum wholesale rate pen alanglitum chojor cholang ahin bepar behal ningkan nerkep si alanglitum klempon bomlo. Ladak ilitum ihutsi Helikaman pen kachesong mate spokesperson lo alangli ke, song throk along alangli sitame signatories lo, lasi alangli akehai Rijak Dera, alangli achor Hunmiling Ingtipi, alangli si labangso textile ingpu ponlo. Labang ke dak abangke Rongbeng Aklam pusi pulo, ward number 3, Diphu rongsopi. Lasi alanglitum akulat non nelitum langpon lonang lapen alanglitum nimarli atum aphan jasemet thek kephi kethak ahin, kerang kethak ahin, alanglitum kopipi amang si kethakpon ma, adam asar ahut kopipi apekok si ke-en ma, lahai angton pen alanglitum order enpo, lasonsi thakponpo. Alanglitum along kadokave pen nihang nijang pen Karbi Anglong atok anu pen nang kerang kethak kephi kethak kecharli aphan mate ladak boreng ahoi nangchoklemdunji aphan alanglitum nimarli atum vanglo, bang phokep sose alanglitum dak hostel asonsi kedolo, fooding, lodging lapen ladak si kephir kethak sitame alanglitum thakponlo, lapen alanglitum akulat sitame dolo, lapen alanglitum to labangso building top floor alongsi alanglitum labangso mane kephir kethak adim sitame, therang kethak adim sitame biponlo, lapen arum sitame alanglitum biponlo, lapen ladak abangke fooding, lodging lo, lapen alanglitum aphan kecho kejun pen chenglo, lapen alanglitum par pekok along kethak anam sitame alang piponlo, lapen alanglitum aphan isi hostel warden asonsi alanglitum kelang chari pen chenglo, ni ladak ani Hunmiling Ingtipi si alanglitum labangso Umrasi pu textile alanglitum labangso akulat ingpu ponlo mate laso handloom textile alanglitum ingpu ponlo. Tangte ilitum chiki than pado kono main. Pu alangli ke Sir Rajak Dera, spokesperson, labangso song srok alangli sitame secretary zaman pulo. Lasi alanglitum alangli achor lo, ani Hunmiling Ingtipi, alanglitum akulat lo langtha, akulat alanglitum labangso alanglitum amena ahem mate labangso building alongsi alanglitum labangso akulat ingpu ponlo, chukidamtang 2016 aningkan si alanglitum ingpu ponlo. Ladak ilitum anam ilitum kaprek kaprek ladak Diphu rongsopi sitame non ke pindeng sumpot ahin, bepar beha ahin alanglitum penang an akulat dolo, Karbi apindeng pen chenglo, lapen baby embroidery pu atum ta dolo, choi ta dolo, lason nangthaksi amena amena brand ingpu ponlo. Lasi ilitum angjir lo, hini lo, Hunmili, ani Hunmili sitame alangli chukidamtang 2016 aningkan si ingpu ponlo, si laso akulat along kopipi si apekok alanglitum embroidery pen chenglo, alanglitum ke kipu parlam alanglitum ke machinery ahormu ke enpon pelo, computer pen thang kecherap avelo, alanglitum ke amena jongjong handmade lo, lasi ani pen arju pon nang. Ani kardom. Kardom. Oh, nangli nangchethan dun iklo. Labangso akulat komantu aningkan si kangpu ponlo? Kangpu ke ajak ading kelang tang bang si pi ya he. Oh. Mane wholesale si dak pen pon ko nelitum athak chok si dokan bang ke ningkan hini si dolang, ningkan thom si dolang. Oh. Ningkan thom choklo. Oh, ani komantu aningkan si the laso akulat? Nelitum ningkan kethom pulote lockdown aphi lo. Oh, 2016 laso aphrang di. Oh. Tangte ladak kopipi amang si nangtum generally mane, use, kethak mane, kethak mane ademand, market along ademand ateng pulote kopipi lo nangtum non expect amang? Amang ke tum Karbi atum ke mane kethak keduk ko aphan bat det si sop, anai akimi si sop ta kar-i mate, amang akimi. Sa itum Karbi amang lahai avelo, amang akimi si avelo. Ijap amang dopo, seleng amang dopo. Oh. Pine koson lo, puko boram doji, oh, pine lason diamond amek tang, pine lahai jangsai amang koson he. Oh. Amang si itum ke lahai amang avelo, itum Karbi amang. Oh, te color abang ke kopipi lo, jasemet so-arlo atum, jasemet nangkiri ni ke color ke? Color ke sop ta uncommon ko ta, ilitum ke rainbow color lo, lapen behera color ke avelo. Oh. Pachelong thek, pachelong thekthelo lake ke-en atum, kali ma la. La adam asar aset ke nangtum normally ko-an kopipi lo? Normal adam asar ke varieties color do he. Oh. Lahai ta color lo. Oh. La ke peacock lo dei. Oh. La peacock. Oh. La paklang nangji aphan sele. Oh. Pini paklang ampong sele. Oh. Laso ladak kopi pilo ke lagi so? Laso nang, oh, lake selengso, la selengso lo, lake yapso lo, oh, lake yap tepo lo, lake la angbong asap ko mati. Oh. Army, army, oh, oh, oh. Lake Dengke arong lo, anaroso nang, to mit gangsai nang. Te lahai hai aset ke ko-an lo? Laso aset ke neli wholesale ke 6000 si pin. 6000 vet ma? Oh. Te lahai hai ke? Isi lo lahai tang ke. La Rolex atum aman ke 7000 ason si pin. Ante labang kopi api bang? Lam. Oh. Maslai lo anang ke, seta lake yor bang ke Thailand do, anke isi hon dula no. Assam pat ta neli tha. Assam, oh, pat bang Assam to ado sudah. Ante la muga pini ke? Muga ta pure muga ta thang neli, pen la pure paklang. Oh, habai muga beli. Oh, ta te pure lahai muga bang ke? Bang pure lo. Maslai? Oh, sob maslai, la Thailand maslai, la sama selu. Thailand maslai. Thailand. Te nanglitum ke la hon ke wholesale konat si kevan van? Nelitum ke Guwahati pensi bisi koi ke kevanpi. Oh, seta dorde kopi lok te dak hai. Oh. Te bokai la Diphu alongsi. Oh, Diphu. Te lahai bang kopi a? Latum abang ke cotton, pure, oh, cotton. Pure cotton. Latum abang ke ador ta neli. Wholesale ador 3500 si pi. 3500. 3500. Oh. Te lake itum. Lake. Oh. 3500. Oh. Oh. Te la rong asor atum jasemet nimarli atum, namjun pen jongsi keponji pini pulote koson, oh. Pidun lo neli wholesale, tangte lo ke neli ke dak ke suli nangkok ke. Oh. Bibar suman ke kachon nangkok ipol si. Wholesale si sab ta pure lo. Oh, wholesale. Nang, chuchojor pan ma bang chini lo. Ante la irui pen, mane 1 week pen production ko-an lo nangke lele, pekok ko-an lo. 1 week along he. Oh. To bucket ma bakre po lason ke nanglele. Hala nanglele. La order ave pulote di mane neli dukan aphan an ke lake order kali ma di. Oh. Oh, te lapu do pipi ma, te la bangpo alam sabon tham, te la jamrong, jamrong ani? Jamrong ke neli ha Hamren song si endo. Oh. Dak pathak ke man? Neli pathak ke hai bang. Oh, ke pathak ke only neli laso set bang pathak biya set. La, oh, biya la set Dimasa ke, route. Dimasa ke aset si pidun nangkok. Oh, la, la, la. La bang kapo bo, ajarong, achoi, seleng, lasonsi pachokdun plang pilo. Oh, la, la, la. Ke bangkok alam sabon tham. Bangkok ke lake, itum ke methang amonit si pathak ke-ong monit ke harapan si ya. Oh. Pathak ke-ong mane non non bojar abang kok sipik pin lagi. Oh. Amat kiding nai ko pon ni lasi. Oh. Arong si la sakimar dong han sok in mula. Te lake la bangkok la ichor along ko-an along nangtum la. Neli ke chor along ke la ko ko si chor along. Ko ko di. Ini ta chor ling ko te di hatso ko seta neli ke. Wholesale. Sama dukan. Oh. Oh, la isi along ma, isi along di. Oh, so, oh. Te la seleng apa ke? Seleng ke neli hem ke pathak seleng do. Oh. Ke bang hem do bang sa so nang hem do. Hai bang ke neli hem si pathak. Hem si pathak. Neli biya set mukha bang ke hem si pathak. Oh. Ke hai bang ke bang. Uso nang ne thak lo ne mane uso ne te methang ta bidun si ke. Oh. Porsa nang ke pola si ke. Oh, lahai bang ke. Oh. Lahai pini bang mate neli si pathak lo. Oh. Ini lason mane summer, mane barla ahut arni keso mane non kathang ok adin ahut, lason apekok si en nangji, te ningkheng ke lason en nangji pu lason nang ave bo. Dolo. Lason nang. La mungkin neli nangpaklang ke la. La 3500 atum. Oh, latum bang ke la. Non barikha ho. Mane phang ave den. Ke lahai bang ke la ningkheng. Ya daru. Kurang, oh, kurang ke lahai lo. Oh. Ini to ada tuh, sitame la Rolex dokok atum ke non ke barikha ke ya non nida di kimat ke. Oh. Jo la sana atum nang ke Rolex dokok non. Oh. La ko thak suna, ko pada ini thak ke he. Oh. Sita ili ke dodo mati ke chingthang he, oh, kalang, kompot ke he. Oh. Non neli mata la maslai de chingthang. Oh. Lahai bang ke la. Party wear aphan he. Oh. Oh. Choro parlo ni, kita nelitum pini pekok, ove kimi atum, mane laso ahormu bang pekok te pekok lo. Neli dani mane kopi apor si chingthang nangji ma, color ta choice dun thek nangji, lalo. Lasi, bepar beha ahin ke, sir, Bera saho pen le la nelitum chingki than pado lo. Ante la non nangli ke, experience holder nangli ke field system. suntung anlo. Nangli ke aklim ta elo, amir ta chongloklo, chojorlo, nangli aphi si sundunlo pulote, nangli ke laso a-field abang nangli kethek pamelo pusi nelitum ong nangli. Athema nangli hem asor si laso kulat ta ingpulo, nanglitum abang ke la-an nimarli atum aphan chotha si, dak ningkan pho ningkan throk sose training pilo, daksi padolo, daksi pathaklo. Ipi kethak ahin ta papachanlo, ipi pining sumpot ta, ansose bepar beha ahin, lapen ilitum pining sumpot ta nangli pachan ponlo. Te ilitum nangli ke isi challenging business, athema bang aso kona aso mona aso atum ke wholesale karbit sol bochi pen nangkok, konane pen nangkok, itum amang kali di kalang lang, itum ke seme alangtum chojor cholang bomlo, alangtum si ale damlong bomlo. Ite laso angbong nangtum banghini kenangsot, labangso bepar beha ahin mate labangso textile kosonsi nangtum challenging nangke? Challenging pen dak mo pen ta thanlo. Challenge abang ke thedam dak. Athema non son son ke off season dak, penam berji aphan ta monit atum tangka maha kadure do. Non chokamar ke, keklem atum, sakori keklem atum punon alangtum gari alun lo ma ketuji. Hem alun lo ma ketuji. Lason apor si limited budget pen ladak pen nangkenam berji ketora do. Si lason apor ahut, kopilo siksa ko nelitum ta ladak, kopilo Umrasi Textile kechepareng berji aphan ke. Pen ke neli ke non amat Bharatiya Janata Party lo ta worker pina pusi kaprek kaprek Bharatiya Janata Party asai cheklem dunpo. Pen ako council along ta, board along ta chairman dengdun go pas ta kaprek kaprek asai cheklem dundet pen aphi apor kelong kodam itum banghini kenangsot chingvaipo dak kopisi non design kimi paklang ma, pi kopuson ma, non ta seleng ape ma, pinso seleng, arloso seleng. Pilu ta pinso pilu, arloso pilu do ta, iba ta dak nelitum jor ponlo, pini ta, pini tangkla, pini nangkong, lapen ke pilo nelitum muffler, gamsa, bangkok, jarong pen hai tame paklang lo kaprek kaprek, lasonsi itum, pilo lo, up down business kedo angbong sitame, banghini kenangsot chingvai chingsai, kuning chepathe pensi, pini nelitum nangsolai bomlo. Pen ke isi kipu angkung abang lalo council along ta penang an an asai program do. Lapen ke pini governor kerang, chief minister kerang, mane cabinet montri kerang, felicitation angdeng ahut abang ke non son local entrepreneur along jongsi, local entrepreneur atum along jongsi hormu nangnam pen. Mane sap sap sop sop nelitum anta business pareng der kiphan abar sang kipute mipiji he. Ema kaprek kaprek council along kaprek kaprek alangtum ma workshop, ma training, convention kaprek, ame jaimek dupik, ha jaimek apor kota pula bang kona mona aso pula non nam bang nera non son methang Karbi hijan entrepreneur atum along kiphir kethak atum along jongsi hormu nam pulote lata macher seret sitame, pini economic amo kacherap khetang doji pusi pini nangtum Karbi Anglong Live ahin pen ta appeal ingtung. Kosonlo na, hormu hortar nangke-en atum, jasemet ne prank chipipedet, ason ala dolo ba. Oh, business pu apot ma jirpo jirpi ta do-ikok kati apot, pen ke jirpo jirpi chichini pircha atum pini pondet, pini damsar pindeng, ba pini kaprek kaprek arong aje ahut pindeng tame alangtum lapen hormu ponpo apor ateng pen tangka nangkachethomthe. Hai tame akatora ke do-ikok, ate business along ke, ajat business along ta keparam lapen ke, kopilo lo, cash paisa ahut ta dolo, lapen keparam do, non nang nelitum along ta do, keparam pen lapuson, kopilo lo, apor ateng nangchethomthepo nelitum ta ladak management along. Ladak phir kethak atum mana apor ateng pen tangka kepiji aphan katora abang ke do-ikok chik nelitum ta. Isi alam in case, mame dhorok jirpi jirpo same suri pho, suri throk tola abang ke isi dolo. Ta lakh pho, lakh throk ahormu jongsi pondet pen. ningkan isi hini ta nangpipedet pulote kosonlo nangtum bepar behai ni? Lason ta do, nelitum ta lakh pho, lakh throk, lakh ni, lakh thom, koson chingthang krai, mane individual along. Chingthang ta do, lasi neli ke appeal lo he, nangtum channel pensi. Oh, nang. Methang apreng arvo dolang ko chini ra, apor ateng pen pine nangchipi nangchethom abang klem pulote nelitum achak keding labangso kephir kethak business abang. Nelitum achak keding keklem ponji aphan mane mesenji pusi nelitum. Churpan. Lalo, lasi nelitum labangso Urvashi, Umrasi. Umrasi pu di, labangso Umrasi Textile along abang pen nelitum sitame ning arongpiklo. Nelitum jasemet abangke kephir kethak nelitum kaiketa nelitum choro nangji nelitum ning marli atum aphansi. Athema alanglitum ke KSA program punon, jutang jubat program punon, mei meeting along punon, nane Dili rongsopi Hemprek kehang dam punon, ilitum ning marli atumsi kaiketa pini pekok bangkok alanglitum chipineng ponlepsi. Karbipi mate Karbi atum kevanglo pu labangso symbol kaiketa alanglitumsi japon ver. Lasi ilitum choro vek nangji, dak ani mo neli aphan sitame alanglitum labangso textile, sopi amen pen labangso textile, Umrasi labangso textile included pen ilitum penang an ning marli atum aphan isi platform piponlo, ilitum chiki chethan padolo, lasi choro vek nangji. Kardom, neli men ke Sami Rinta Ingti Katharpi. Sarpi sarbura amen ke? Neli po amen ke Biren Ingti, lapen neli pei amen ke Ghan Phangchopi. Rong amen ke? Baliram Terang arong Sai Sulu. Oh, ladak komantu aningkan pensi nangcharlidunlo? 2023 June 12. Amen kosonlo? Umrasi Textile. Kopi ha? Umrasi Textile. Umrasi. Textile. Umrasi Textile. Labangso Umrasi Textile lapuson mane nimchopimar atum aphan pherang kethak kephir kethak ahin. Lason abasai do pu komatsi nangthan pen kosonsi karjulonglo? Nijorpi atumsi nangthan he. Abani ta charli ingtung machini ta hem charjulo, ama pai pu atum ta kroilo he. Oh. Arloso atum pute lahai thek nangji pusi nangthandunlo, pai atum ta masi charlidun, abani ta dak charli hamon ju. Oh, ante dak kopi pilo kethak, kopilo ne lake, kopi amang lo? Lake pekok si kethak he. Oh. Lake arni lo, labang ke mirap, labang ke seleng amang lo. Oh, la seleng hijab amang. Hijab amang di. Ante la isi pekok ni ko-an nangji ke? Thaksip lote. Thaksip lote 6 din sonsi en-en. Oh, la-an en-en di. Oh, kosonlo de dak kevang pen, kosonlo, la-an nangli jirpi atum a group an bang phokep te amonit jodi nanglitum hostel lason pulote ladak kedo kethak kosonlo kecho kejun? Kedo kethak sob ta mesen ong, nelitum nanglang meka mane kecho sob angton ta. Oh, ma aphan lo choro ponji? Yong ini lo, choro parpiklo mane abar sai nangpilo mane tum charli longlo, choklem longlo. Oi, ta kurvangthu. Oi. Kardom. Nangli men ke? Neli men ke Monalisa Terangpi. Oh, amen ta ini tu arji ta me-o. Lasi mentu si kevanglo dak? 2020 si kevang. 2020. Nangli rong amen ke? Neli rong amen ke Langri na tu Jaipong na. Oh, Jaipong na di. Sarpi sarbura amen ke? Sarpi amen ke Rina Tokbipi tu, sarbura amen ba Bijoy Singh. Dolang bodi? Sarbura ba. Oh, te korte bang ko-an nang? So-arlo ke bang thom si ke swing. Komantu si laso abirta kelonglo nangli, lason kephir kethak adim do, komatsi nangthan? Neliphan nangthan bang, neli kasopi aphrang jaksi dolo mati. Oh. Nang lamai kami lo ma labang si nangthan. Oh, kosonlo dak kopi pilo kacharli long ke? Dak charli long ason dolo. Seleng, oh, pen dang mok buru Karbi achoi, oh, pekok pen ason ason charli long. Oh, te la kopi pi amang lo? Labang seleng amang. Oh. Labang seleng thilo, labang seleng silo. Oh, te laso apekok ni ko-an nangji, thaksip pulote? Thaksip pulote ini 1 week. 1 week ke nangpo di. Oh. Te jasemet ke order saide ma, mate nangtum arnivang kethak asonsi nangtum thakthak, ante order hormu TBC? Ini biya season te biya atumsi ke-ong he, biya sai si ong, ta non son order di pute dukan aphan si thak. Oh, dukan aphan. Isi ke sa biya order atumsi ke-ong he. Oh. Kosonlo, nanglitum ke pherang kethak angbong ke kangtui nai adim alongsi kethak, lote kosonlo. Thak mesen ma building angsong ta? thak mesen. Oh, ingring re pu? Ingring re thangthe. Kosonlo, la ana a group ke dorapet ke kosonlo mame ingkanghu pajai pajoi ingbodet koson ave bo? Ave, nelitum ke arleng do sami neli friend di sonsi. Dorapet thakrapet. Ante ma aphanlo choroji lake? Choro ke lapu sir pen bai do aphanlo. Sir, malo, komatlo kehai na ke hem si ke latum ke? Ade chingkimi. Chingkimi ma. Choro parlo nangli mas tame, God bless you. Hai. Oh, rong amen ke? Rong amen ke Jengronghang Rong. Jengronghang Rong pulote kopulo? Dokmoka. Dokmoka asor di. Mentu pensi dak kevanglo? 2023 pensi kevang. Oh, konat pensi karjulonglo ladak lapuson industry do mate lason therang kethak kethak adim do pu masi nangthanlo? Itum arong aneneng si nangthan ajirpi ladak do pijat hai. Amat therang thangdunji pijatlo, amat ke halatum si nangkethan ladak do pijat, anke bangke nangchingki kethan ma do pu amat angsi nangkethan dun. Koson ladak kedo kethak kecho kejun pen chenglok do mesen ma? Oh, do mesen, nanglang pameka, jarak kam pun kecho kejun ayu dang lang pameka. Lasi bai do pen saman ke choro vek nangji. Oh. Kopi pilo kecharli long dak? Ladak charli long ke therang lo. Oh, kopi? Keson anta charli longlo therang ahormu abang ke. Oh, te labang kopi therang lo? Lai kor therang lo. Kor therang di. Oh, koson thak mesen ma? Thak mesen. Oh, ita kurvang thuni. Oh, nangli men sama? Martha Teronpi. Oh, nang asor lo? Anjang nang Sosoi Terang arong. Ba, ane khelo pen ladak kosonsi birta kelonglo ladak lason industry do pu? Neneng kasi nangthak nongbong, amatsi neneng aphan arju ko, amatsi nangthak do. Oh, kosonlo kepir kethak ahin, athema so-arlo atum kepir kethak thekvek nangji pu, aroni kali sitame, non adin akai ke di, kepir kethak theklote an mesenji pen ilitum Karbi kam, Karbi pining sumpot ke nanglitum si kejak ponlo, di pi ketok hai ke mate, kulat along dam, hiti burwa le dam pusitame nanglitum nahok le dam sitame nanglitum ke mena pining sumpot lasi nanglitum ke khei asimbon thai ke nanglitum si kejak ponlo pulote ladak kepir kethak ke kopi pilo kecharli long ladak ke? Charli long ke sikok lo ladak ke. Oh. Sikok, seleng, Oh. Hai hai. Ante ladak kedo kethak kosonlo? Kedo kethak ta mesen. Mesen. Ma aphanlo choroji ke? Baido aphanlo. Baido aphan choro. Baido nangchinghon, baido hai u pusi arjulo. Oh, hai u tame kachingkimi ke hai lo. Kachingkimi ke hai lo. Ito, choro parlo ni. Oh, mentu pen ladak kevang ke? 2023. 2023 di. Kosonlo do mesen ma dak? Oh, do mesen. Kosonlo ke kepir kethak ahin kopi pilo charli long ke? Pekok, seleng. Pekok. Bang ke order adim. Bang ke. Kopi lo, kopi pi customer si kevanglo, adam asar aphan long kevang besi ma? Mate mo la festival ahut lo. Komantu apor si order? Festival ahut kevang, mate adam asar ahut. Oh, kethak adim na nanglang lang ma customer atum? Oh, nanglang. Oh, alanglitum aning hang design di, design ateng si nangtum thak pipi lo di. Oh. Ante lahai ke kopilo, pilo pupo? Lahai ke amang. Amang lo di. Oh, ante laphan ke pilo pupo? Alanghoi pulo. Alanghoi pulo di. Oh, lahai ke alanghoi sai di lo. Oh. Ke laso thak ke kopi aphan lo? Lahai. Oh. Adari ke lason. Oh, lason thak si ke ladak si pu ahon. Amang ke tu hu si laso ahon en tu he. Oh. Oh, ante lahai ke komat si nangthanlo lahai ke, kepir kethak ahin? Ladak ma? Oh, ladak nangthan ke la. Oh, ani amen solo? La, Edingan pi. Alangliphan choroji ma? Oh, choro parpi ma. Lapen ladak kevang pen ma aphanlo choroji ke jasemet ke? Ma'am pen sir hala. Ma'am pen. Ke ladak kevang pen ke, mane asap ta thekthek pen he. Oh, kevang aku ke? Oh. Ta non me expert lo bo? La asap ta the expert o an tu ane pen lang he. Oi, ta kosonlo do mesen ma? Oh, do mesen. Oi, ta choro parlo ni. Konat asor lo ni? Oh. Asi pati tha? West pen. West pen konat, West konat lo? Hongkram ma? Ha? Umlangpher. Oh, Umlangpher. Umrapher ko mali. Oh, Karbi Circle dolang ko. Korte bang ko nang ne? Oh, konat pensi birta kelonglo ladak lason industry do pu pen, kepir kethak adim do pu masi nangthanlo? Ajirpi atum si nangthan di. Amat dak kevang pen koson experience, ningkan ko-an lo dak kedo tha? Ningkan kethom. Kopi pilo kecharli ke dak ke? Oh, kosonlo do mesen ma dak? Lapen la-an amuluk ke-ong di bang phokep pusi nanglitum nimarli atum nangtum, ajirpi atum pen rong isi kali kaprek kaprek ahavar pen sadi. Koson dorap mesen chibong chingchek ave bo. Ichu chibung rat koson dolo. Avelo di, hem isi rup isi ason. To, choro parlo ni. Kardom. Oh, sapi sabla dalang bo. Korte bangkon ne, na? Oh, nanglitum la kephir kethak ahin, jasemet kopi pilo dak kecharli long, kopi pilo kethak nang nang ke jasemet ke? Kopi pisi item order ke-onglo jasemet pekok bang ma, pini bang ma, mate seleng bang ma? Pekok. Pekok si jasemet di? Adam asar. Adam asar ho di. Aset lo. Aset lo. Ya. Ini order nih. Aset ateng si thakpidun nangpo. Pulote, adam asar apekok, aset aphan pulote, ni ko-an nang? Lake mane asileng, mati. Oh. Oh, irui bak en ma? Ta niphli bak nangkok. Niphli lo pulote isi aset ke nangklanglo. Oh, koson rong therang ke ilitum normal therang ke rong ke ilitum, therang bang ke ako therang. Laso jo akur do. Pulote laso therang ameng koson. Por therang kasi pu. Pulote laso therang tong thak me ma hala ilitum rong, nanglitum rong thak thak therang tong thak me. Lasi thak thak mechen. La thak mechen. La bang, la ta prap ta prap chet di. Oh, to. Pen dak kevang pen komat aphan lo choroji ke? Sarpen Baideo aphan. To kurvang chuni. Oh, nangli dress langme-olo ni. Oh, nangli men keso lo? Oh, nangli nangso lo? Oh, Hidi Langso pen. Oh, Inghan Langso di. Inghan Langso anke, nanglitum korte bang ko-an lo? Te ladak dosar ke, kephir kethak ahin dak dosar nanglitum ajirpi mate nangtum la group pen ke nangli atak jumnai lo bo? Nangli pen bi dolang di. Nangli la-an arta pen nangli lahai kephir kethak kecharli koson lo, how it's in, koson lo, ning arong. Ning hang, oh, ning hang odi. Lapen dak thek ke pinang dak nang si thek. Non ke thek lo di. Te labang kopi amang lo, nangphan ha? Labang ke pulap, oh, labang ke pulap, anke labang ke arni lo, oh, labang ke hijab amang. Oh, hijab amang. Pi apotsi hijab amang jasemet en nangver lo? Hijab amang ke le ha, jiti ni na. Oh, laso seleng hai lo. Seleng along ko, ke dak ke en, en amang. Te labangso ahon amen koson lo? Ladak henna green. Henna green. Oh, henna green. Ante la amang aphan ke color lo puji. Maslai lo. Maslai. Te laphan ke pilo pupo lahai ke? Laphan kamang. Kamang lo di. Kamang. Amang. Ante laso ahon aphan ke koson lo di? Oh. Ya, iya, iya. Ilo di. Koson lo rong therang tong thak me ma laso therang tong thak me? Ni rong therang thak. Thaklongle pinlang kevang pen la na outfit le. Ni rong bang theklongle pen lason therang. Oh. Koson lo hem sor, hem ke mama lo kethak thek ke. Nangli ke itum. Hem rong theklongle pen lason therang. Rong, rong kethak bang ta ave. Lahelo ti don rap atum lahelo. Je ke je ta ani ta ma jubong na di kudo la. Oh. Anke thak thek thak thek ni ni pen. Koson lo ma'am aphan kopilo kechoroji lang thek. Oh, choro parpik an lo. Oh. Koson lo hem chingtung pikpik ma, open ke? Chingtung lo pen. Tebok hem ke nangli ke? Phone pen chingki boi bo? Video call chikuri ma chikuri bo? Ante lahai ke, lahai kephir kethak ahut reels cheselam ma cheselam le? Cheselam lam no. Ansi ma'am akulat di, ansi labangso industry pachingthur lo na. Te nangliphan sitame kurvangthu lapen kevangji lang apor si aphan sitame nangli ansi angsong kangtui palidun thekji aphan nangliphan choro lo. Oh, nangli men ke? Oh, nang asor lo? West Karbi Anglong Kongna. Sarpi sarbura amen ke? Nepei amen ke Ompu Terangpi, nepo amen ke Dorong Sing Kora. Oh, korte bang ko-an lo? Korte banghini, chiklo banghini. Metu si vanglo da? 2023 si vang. 2023 si kevang di. Pulote, ladak lason kephir kethak adim do pu ma si nangthanlo? Oh, ladak itum hospital me pare be. Itum ka to pen dak do oi lo dak bang ke dia dah he. Ado dak pini nabang hang kevang ke lasi dak hang ni. Oh, ante kosonlo dak kevang pen kopi pilo kacharli long? Dak. Anda dak. Oh, ante kopi pilo, kopi pi amang lo lahai ke? Ante arni dolo, paring amang dolo, kuning amang dolo. Oh. Abang ko lahai dolo. Ante laso pekok abang ke, non laso pekok kethak bong abang ke order ma, mate pu kethak nangji aron pensi kethak? Order, ape order kethak tang ke be bang kong kuda tina. Bang, bang. Oh, kosonlo do mesen ma? Do mesen. Ladak nanglitum la-an ake-ong pen nangli jirpi khas amen nangputha ma lo nangli jirpi. Nangliphan kaiketa nangchinghon ma lo. Ma kadokave ta nangchinghon ma? Oh, nangchinghon do be. Mami nangchek rat son do ma? Ave. Ave bo. Ante dak kevang pen nangli ma aphan lo kechoroji ke? Sir pen baideo aphan. Sir pen baideo aphan. Oh, sir tong kehai ma, baideo tong kehai bisi lo? Baideo ma. Oi, to kurvangthu. Oh. Asi pati tha? Rani Beypi. Rani Beypi. Na asor lo ni? Kopi ani? Yes. Umlang, Umlangpher. Di. Na sabi sabi dolang bodi. Ante korte bang ko lang tengah. Oh, ladak lason kethir kethak adim do pu masi nangthan nangliphan. Amatsi vangjuilo. Komantu ningkan lo dak kevang ke? Kopi pilo dak kecharli long ke? Dak ke selong katham ke pekok. Oh. Oh, muffler ta mane puhu ta thakthak ma? Ante la kopi amang lo ni? Busu. Oh. Oh, Voterang ta lo. Voterang. Buang alo. Buang alo kali bo. Kopi ha amen? Oh, Buluki. Oh, ante la kopi phin lo la hai puji ke? Lake amang lo, lake amang. Oh, kosonlo dak, nangli ke lam ta ningje kompi ke po, kosonlo dodun mesen ma ana group atum pen? Oh, pini ahormu ingbo pada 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 son ave bo. Ma aphan lo choroji nangli? Sir baideo aphan choroji di. Oh, to nangliphan sitame ansose, nangliphan sitame dana mari jimi pajirlo, ansose nangli kethir kethak ahin punon, nangli nangli kai along di, ansose boche thekdun, ansose dodun thekdun aphansi arana mari jimi pajirlo. Oh, nangli men ke? Nangli na asor ne? Arong amen ke? Oh, sapi sabura ke? Amen? Amen koson ne? Okay, amen ke? Korte bang ko nangli na? Oh, ante komantu ningkan si dak nang lo nangli? Ningkan pho an dolo. Oh, barim lo di. Oh, choro parlo, kosonlo ante dak do mesen ma? Oh, nangli ningkan pho pulote nangli ke kadokave pen lakh pho ta sosilo bo kethak tang apekok. Nangli pekok si jui jam po Karbi Anglong eh. Oh, kosonlo labang kopi amang lo? Lake bo la, mungkin lake merah pula. Oh, kosonlo, non son son ke barla apor di, barikha apor ke kitim na doji, kephang ok doji, na do kosonsi apor chemenes lo, kethak. Aju ta thakthak ma? Oh, aju. Ani yang sam si bisi thakthak di, oh. Light pin and facilities kadung doji di. Ante kosonlo kecho kedo kethak adim kosonlo do mesen ma? Oh. Oh. Te kadokave pen bang ko, non arum nang nelitum laso industry arum nang angsong ta nelitum arum dam ko. Pulote nangtum ka bang ko lo kadokave pen kedo ke? Dak arum det lo. Arum det pen angsong kadokave? Arum det pen angsong ke 30 bang, 32 bang doji di. Kosonlo do raplin mesen ma? Kebong chingchek ave bo. Komat mi aphan kelang select beson do ma, chingchek bong. Ave di. To hem isi angbong. Ansose nangliphan sitame arana mari jimi lo. Pen kurvangthu ni, choro parlo. Yang nong ma? Kardom ni? Nangli men koson lo? Oh, na asor lo? Pai pu amen ke? Korte bang ko lo? Oh, mentu bisi vang lo dak ke? Ke chiklo jonthom jonphli ne dolo. Pulote ladak chiklo jonthom jonphli pen kopi pilo kecharli long ke? Oh, te la pekok kopi pi amang lo di? Hijab amang lo di? Ante la order ma? Order di. Ante nangli adam asar apekok thakdun long ma? Thakdun. Kosonlo, risk hoi ma? Athema adam asar pini pekok pulote di matha nangkok di amang mutu papeng mapang nang mate ahon mo di langno dak nang pu kaphere sodo pulote kosonlo, mane thak Adim theklo ma? Bor-idun bom. Bor-idun bomlo. Kosonlo hem chingtung ma chingtungte? Hem chingtung hai. Ante dak kevang pen ma aphan choroji nangli? Sarpan baideo aphan. Sarpan baideo aphan. Oi, to kurvangthu ni. Nangli men ke? Oh, nang asor lo? Sarpi sarbura amen? Sarpi sarbura dolang ma be? Sarpi dolang. Ante hem korte bang konlo? Nangthom. Komat lo te hem kelang nang ke? Hem akleng nang kita langdun nang nang he. Komatsi nangliphan thanlo dak lason lason industry do pu? Oh, lason lo domesen ma dak ho. Kopi pilo kethak nang ke jasemet ke nangli ke? Teleng di. De la kopi mang lo? Oh, ante la adam asar ke thakdunlo ma? Ini ko. Kosonlo, kosonlo thakdunlo sen ma, mate here hik ma? Asap ke do di. Kaprek apek ko koson kali, mate adam asar pulote. Oh, kosonlo mo nangli ta mo adam asar apor nanglelo pute dak pensi chethak pon-i ma do. Dak kevang pen kosonlo domesen ma? Oh, nangli jirpi khas ma lo dak ke? Angton pen jirpi jirpo sade lo di. Komat aphan choroji ke dak? Sarpan ma'am aphan choro parlo di. To kurvangthu ni nangliphan sitame. Oi, to kurvangthu ni. Nangli men ke? Nangli nang asor ne? Boksong asor di. Arong amen ke? Oh, sarpi sarbura amen ke? Ante korte bangpho lo nangtum ke? Arloso bangpho, pinso bangpho. Wow, football team. Kadokave ta Richard tha. Football team alanglitum ke choro parlo di. Wah, kosonlo hem ke isi an kethu ke ahut pen ke han an dordedet ahut ta dui bo. Phule isi, phule isi lo di han an tu nai. Kosonlo de ladak kevang, netum ningkan isi vanglo dak ke? Ningkan 5 bosor an play. Ningkan pho dolo. Oh, paya, nang dengan barim lo po ta. Ante nangli ke ladak kethir kethak ko kopi pilo nangli kethak dong ya jasemet ke? Lason pekok lo, biya set lo. Oh, la adam asar set lo di. Te la kopi amang lo ni? La seleng, la hijab, la seleng. Oh, seleng amang lo di. Oh, la isi pekok kethak aphan otsip lote ke ni ko-an nang? 4 din, 7 din lang. Oh, ni pho ni throk nangkok di. Oh, ante kopi pilo order dong jasemet ke en-en ma mate? Oh, te dak kevang pen kosonlo, jirpi atum an, kadokave klemrap mesen ma, dorap mesen ma? Mesen. Kosonlo kecho kedo, kedo kethak, kedo, kadokave ke? Kecho kejun ta lo, kedo kethak ta mesen. Ma aphan nangli choroji? Sarpan baideo aphan. Sarpan baideo aphan. Kosonlo hem chingtung ma? Chingtung lo. Video call chekuri dibo? Oi, ta kurvangthu ni. Oh, nangli men ke? Neli men Rublin Terangpi. Rubin. Rublin. Oh, Rublin pu di. Nangli nang asor ne? Iya pen. Bolongkom Aji pen di. Te sarpi sarbura amen ke? Nepo men ke Longpi Terangpi, nepa men ke Bangkon Sarpi. Korte bangkon lo nangtum? Bangkon. Bangthom, arloso osomar banghini? Ke bangkon bangkon. Arloso bang banghini. Oh, arloso banghini, pinso? Bangkon. Bangkon. Amen tu ningkan si dak vanglo? 2023 si vang. 2023. Kosonlo komatsi nangliphan birta nangpilo mate kosonsi kachinilo lason industry kethir kethak adim do pu? Okay. Oh. Amatsi ke permission ma aphanlo kehang ke, son dunlong ma pu apai aphan tong kehang ma pu aphanlo? Dunnoi pulo he. Kosonlo dak kevang pen, kosonlo kopi pilo ke kecharli abang ke? Oh, ante adam asar pini pekok thak pidun long na. Kosonlo phere de ma? Mo nangli chok kidak pute nangli beka. Kosonlo ante, kopi pi amang lo lahai ke ante? Labang ke pipi amang, labang ke labai sai amang. Oh, lahai amang design komatlo nangpin thakthak ke lason le thak nang pu. Dak pen matlo nangthan than ke nangtum aphan ke? Ladak kethan abang ke la, nin Claret. Claret lo di, Claret. Oh, oh. Ante kosonlo dak ke an group di nanglitum bang thomkep ta sose, pulote kosonlo dorap lin mesen ma? Chebong chingching ave bo? Ave nang ke. Oh, pini ahut selep dui ma kethak ta? Selep dui di. Imo sose bo? Oh, ante kosonlo ante ma aphanlo choroji dak kevang pen? Sarpen baideo. Sarpen baideo aphan choroji di. Oh, ita kurvang suni. Oh, nangli men ke? Oh, nang solo ni, nangli ke? Koilamati asor di. Oh, pulote sarpi sabra men ke? Oh, ke korte bang kono nangtum? Chikli banghini. Nangli Jakleng si lo ma? Oh. Okay. Mentu ningkan si dak abang lo? Oh, koson lo dak kepir kethak experience abang ke? Mesen di. Komat lo lahai amang nangthan than ke? Oh, hala si nangthan than. Pute adam asar apekok thakdun long lo ma? Thakdun. Ante nanglitum kadokave kethak isi apor do ma? Apor abang ke, la, ningkan abang ke. Oh, oh. Kethur dam, mame ke dak kan si thak-i, mame ke ajo si thak-i. Pute kethur kedang ke koson chethak dak ti ma? Chepek lo, pini kenang, penap kenang. Ante nanglitum angbong pen kethur kedang ahut ingti kejok nai ke ma lo? Birik paso nai ma lo? Koson lo dorap lin mesen ma, jirpi atum pen. Oh, ante ko, ma aphan lo nangli choroji, dak kevang pen? Pen ma'am aphan di. Oh, koson lo, koson lo mo nangli adam asar, nangli adam asar ahut ta nangli dak pensi chethak ponji ma, pini pekok ke? Mo mame jongsi nangchelanglo pulote nangli dak pensi thak ponji ma? Kurvangthu ni nangliphan sitame choro parlo. Non ma ke nelitum ladak Umrasi labangso small scale mate handloom textiles labangso industry alongsi dolo. Nelitum kepir kethak ani atum aphan sitame nelitum chingki chethan padolo, alanglitum konat pensi kevang ma, konat ahavar pensi kevang, pen ladak kepir kethak alanglitum kopi pisi kecharli long ma, kopi pi amang si alangli ketur ma, adam asar pini pekok pen chenglok, seleng pen chenglok, alanglitum angkong pen alak pen nelitum chingki chethan padolo. Lapen nelitum choro vek nangji, ilitum khondoi si ilitum Karbi akhei aphan, ilitum hele kaman asong along alangli sitame avi aphik pen kachepaduk nai abangphu Sir Rejak Dera, alangli achor lo, alangli ahem asor lo, alangli aning Hunmili Ingtipi, alanglitum aserjang Umrasi pu alamthe, kosonsi alanglitum labangso industry amen ki-i pon ma, labangso alamthe le ilitum arju pon ma. Light on. Oh, dak nelitum la kepir kethak labangso ahem lapen mate labangso business pangcheng-i labangso amen abang ke nelitum Umrasi Textile si ke-ir. Lapen ke Umrasi ke neli sopi inutvet, laso amen pensi nelitum labangso textile abang amen ke. Si Umrasi pu nelitum kachini dam ateng pulote hala Umru, Baithalangso pen kilometer pon ke helo Umru pu labangso adim along haladak aphrang ha-i along labangso rong ro kejui, ahut kejui labangso apam, Umrasi apam pu halaso adim pensi Umrasi pu ke, lapen ke non neli sopi amen chita haladak. So apirthe mate hala Umru pu adim si kele amen chita masi. Nelitum non nelitum amen kevang pen nelitum abang ke Umrasi pusi amen iri ke, lapen non nelitum labangso textile kangpu ta nelitum sopi amen pensi Umrasi Textile pu amen abang ke nelitum en pon iklo. Sir aphan choro vek nangji, alangli ceasefire dengdet aphi, alangli sitame jutang jubat nim rokong ha ariso angko pen padukpik abangphu. Sitame alangli achor alok dodet pen sitame alangli ladak Hemri Sikkim pu sitame dak kulat sitame kim ponlo, isi burwa asonsi alanglitum dak chikim ponlo, bhara sitame pipon bomlo. Lason dak si ahem asor ani Honmili pen alanglitum chelangsi bidi sure chepachoisi alanglitum isi boreng anghoi sitame ilitum riso ejang atum aphan, jasemet nimsomar atum aphan, nimarli atum aphan alanglitum isi platform piponlo, jasemet kephir kethak ahin pulote alanglitum pini pekok pen chenglok, seleng pen chenglok, alanglitum bang phokep sose, idhok atum ke ningkan pho sose lo tang ladak, labangso voreng anghoi nangchoklemdun mate lason nangkacharlidun. Lasi alanglitum laso platform kipi ke ilitum akhei aphan ke isi thedung a-contribution lo pusi nelitum pon damlo, lapen alanglitum choro vek. Athema penang an atum ke, penang an atum ilitum bangso a-platform chini thekthe mate bor-idunde ajoine alanglitum abangke amena penanso asomar atum abangke rengpo, ahem ari dopo, AC dopo, gari dopo, bangala dopo. Sitame ilitum a-Karbi aso atum aphan abangke isi contribution avedet. Sitame alangli ke ha inglong ado ta isi contribution lo khei aphan, lapen non angtan vangdet ta alanglitum ke, non helang alanglitum ke signatories atum lo, MOS, MOU kechetokdun atum alanglitum ke lata itum akhei aphan si contribution lo. La-anchot ta kelang, alanglitum nimarli atum aphan atok anu pen ni atum aphan chophasi ladak alanglitum Umrasi labangso textile alanglitum ingpuponsi therang kethak kephir kethak ahin jasemet nimarli atum aphan ta isi hongstapon piponlo, isi platform piponlo, ladak alanglitum fooding, lodging kedo kethak pen chenglok alanglitum aphan piponlo, lasi choro vek nangji. O ani aphan ilitum choro nang. Tangte ani pen le ako lamthe isi thethuni alam chupon nang. Choro palo sir. Ta ni nanglitum la senior most atum along nangpaklang lo ta. Oh, lapu. Ani, te nangliphan nangjipo, mentu ningkan lagi nangli labangso Umrasi, labangso textile, handloom nang pangcheng. 16. Eng ke 16. Oh, 2016. 16 pen nang ke, lima si do he. Oh. Ko 17 pen nang ke, kep ne ke dolo ne. Oh. 17 pen bang kep. Oh. Ko 18 pen bang si full mane bang thomkep ra pho adim he kethik sitame bang thomkep ra kethom an bang itum pathak chot. Oh. Koson ta idea kevang lo lason industry? Ya, mane idea ta avelo muthe ke. Koson lang ya mane pulo hon neli ta thanon ko. Neli keduk de aso mate. Kacharli le la-an an pudun thek ta kali sakori bakori ke kecholong dia hai ta sungping mate nang ke. Amatsi nelitum mathalo pu kalilo pu program atum aphan le contact long nang thek thek. Thek noi thek thek mane la pherang manang monai pino ne weaving sulai rong ko. Pusi pulo, pulo he hem sor pen chingvailo ma, hem sor bang. Neli lam nang arjulo, tongte nang jongsi klem, kote klem. Masi la klemlo, ma la barim atum lo, latum lo, cheng, cheng, cheng. Ani aphan lamthe si ningje kangtung, ani aphan choro nangji. Athema haladak alanglitum inglong kedo ahut, jasemet song atum, laso sitrai dengdelang. Sitame inglong kedo ahut pen sitame ani ke ha inglong si dundunlo, sa la alangli sar atum, sar alogot si alang kesong along, alangli sitame kacherapdun, kacherapdun pu nangkoklo. Athema halaso ahut ke alangliphan ke rong rup kejui sitame ajirpi atum ke lapen chingkidun ta phere meme. Athema song pinso pensi kachingki, lapusonsi alangliphan kipupu. Sitame song along sitame alangli la chepaduklo lapen la non sitame jo isi platform nimarli atum aphan kepek ke lake lamso kali. Alanglitum aphan bidi sori ta kepilo, alanglitum aphan isi akeng along kacharjap, isi livelihood ta piponlo pusi nelitum pokponlo, lasi sir aphan lamthe si. La, pen, ladak William sir konta pen ponlo. Alang aning kehang, mane la, kir kethak, aning kehang, koson nangchethan nangji ding ong. Oh. Lasi laso alang kemang alogot along neli methang ta bidi sore ja ko kali pidun. Pen ke mo pen chethanlo 2016 aningkan abang pen pangcheng, chenong 2024 an. Ningkan nerkep. Soselo February chiklo an ke ningkan nerkep complete lo. Laso angbong pen chinilo nangtum ta penang an ahut pen business henodak aningkan ta do, ahut pen ke business pen dam rap mesen aningkan ta do. 2020 lapen 21 ahut pen ta chinilo corona over ahut ke penang an katora dolo. Laso angbong pen sitame pini nelitum Umrasi Textile pini labangso angdeng an kevang long. Lapen ke nelitum jakong kachelong lake nelitum chinghon a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli achot. Kehak kache kerap si alangli nelitum aphan kethan kerap do. Si kerap Laso pen ajoine si pini Umrasi Textile pini nelitum lason an angdeng an kevang lo. Pen ke halaso aning kimi pi abang si nelitum aphan pen an bidi sore pen dang lo. Tek tek kerap alangli. Ai pini pen si nelitum hala corona avur pen chingthur un-e rem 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 apot sitame nelitum puthot pini non pini ningkan an tame kachingthur. Lapen ke dak ke nelitum ke Karbi sindeng ke business amatsi kachijor kelang adim mang ar. Dima Hasao pen Umrongso kedo Karbi atum asap so. Ladak tiri nangnamji, lapen ke West Karbi Anglong pen nangnam. Ladak Karbi Anglong. La anvet. Mane Assamese atum pindeng ason ra all Assam katek katek atum ta jordam longji pulo koson ta kali. Dak ke nelitum business area mata komi khek, nelitum ta chini. Asong bong dan dak nelitum kopi pi ma dak nelitum order kelong. Kaprek kaprek akhei apindeng kami order long nelitum tha. Assamese atum jongsi mekhela chador thang nang nelitum tha. Dan kaprek kaprek indigenous laso community atum halatum akhei order le long seme dak nelitum abang kethak abangpi atum abang kethak. Lapen ke ahok non abang ke off season, non season abang ke la kilo November achiklo along pensi season pine pangri pangdon kono kaprek kaprek arong aje hala surut pensi kechengpo. Non la June, July, August, September abang ke la off season pen dak. Nelitum laso ahut abang ke dak kilo daily wear la cotton ate pipi ma hai pi si dak ke kethak ke-ong neli chinidun. Terus lasi pilo chojor chelang amo sitame kopilo ha, aningkanvang si business abang ke nangmesen pu lapuson kali. Lapen aningkanvang ke business me-o jadi pi, lapen abang ke klem dam mesen. Lapuson ke mata theklong nelitum. Ahok, pu sir, ya, sitame. Nelitum Karbi Anglong Live pen kipu dam kangtung abang lalo. Ilitum ajutang, ilitum apindeng sumpot, ilitum jasemet Assam along ke Sonkochi alongsi ilitum duplicate si amang punon, pekok amang punon, duplicate do-an ave an amang kali, ili kelang lang kanghu pen chenglok. Kechojor cholang an ke bang akhei saide. Non ta kipu pala ready. Bang akhei si Diphu rongsopi along sitame wholesaler do. Lapen kaprek kaprek akhei atum sitame ilitum apindeng sumpot apekok ta kali, ili kelang lang amang doji, original kali, apoho ta lang, langme langno ta hithi burwa jor are. Ante ilitum matha ma, ilitum council pen laso directive alo jongsi lason amang jorlongle mate ilitum Karbi det si laso apindeng sumpot ke jorlongji, lason criteria pine do nangji, puson nangli matha. La business pu alam pina apot Karbi atum det ba local entrepreneur atum si klem chotji, local businessman atum si klem chotji pu labang pudamde he. Ilitum apindeng kepajor abang mapak atum ta business pu hisap pajor nang. Sitame hala main product abang. Non abang ke ilitum along ke nangkethidun ba nangkopidun mo pen nangli pusonsi. Sualkusi along mata ilitum apindeng hala amang chokchok chokche. Pine hala ta gojaru tame chokchok chokche. Kaprek kaprek ilitum tribal mate inglong aso atum amang, Karbi atum amang kalipin, Assamese atum amang, Bengali atum amang, kaprek kaprek amang pen lapuson tame dak Karbi Anglong arlo nangkejor lason do-olo. Do-olo. Lapen ke dak ilitum tebok het jo. Kusua pu adim do. Kusua ke hadak ke la Gurjar akhei atum si hadak ke kethak chokchok chokche hadak thakpo, hadak pen vangpo, non pen Bokolia ta wholesale adim dolo pusi arjulong. Bokolia la petrol pump adung. Ho, ho. Hadak la Kusua along kethak ape area an dak vanpo, latum abang dak nelitum dak si kethak laso abang chekrong si amang mukha chokchok chokche, chokchok chokche. Dak abang ke non kechininedet atum ke lason heno bon amang ahokpet lo bon pupo, chingthangdundet, ba rimnundet, lason ta dolo, lasi lason apor ahut abang ke ladak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo ta Handloom and Textile pu department ta do punon. Do. Lasi halaso department atum, saiphu atum lapen ke department kelang abangphu abangphu atum, halatum strictly labangso abang ke punai ja angtan pen kevang ahormu abang ke thangthip nang. Dak local entrepreneur atum along pensi hormu ensi lake le hala kulat along tame jor nang pu lahai abang ke check and balance atum keklem abang kenangsotji. Kali pule kevangjilang apor arni ahut abang ke hala Sualkusi lapen Kusua along kurja atum kethak halahai apindeng si non ove kimi atum abangke chipindeng dun nangkok tahai ji pusi neli bang pudam. Oh, lasi pu-an aphan itum choro vek nangji, alanglitum kabor-i pon lapen lapu alanglitum banghini abangke ladak ke ningkan nerkep soselo, alanglitum labangso Umrasi Textile, labangso handloom textile, lasi alanglitum pen le lamthe si arju pon nang, ani nangli men kosonlo? Oh, nangli rong amen ke? Sapi sabra amen? Oh, ante konat pensi nangli karjulonglo? Halaso ke alanglitum ta 2016 aningkan si labangso Umrasi Textile anaso ke bang athong vet pusi karjulong. Nanglitum pune ma pune chinilo. Tame konat pensi nanglitum birta kelonglo lapuson kethak kepir kethak adim do pu? Birta kelong cheng lapu helo, mane neneng si ke. Dak kevang, dak mane dak bang kali ha, dak Mentila bang si. Oh. Neneng dak si lang cheng, mane neng bang than nang pulo he. Mungkin ka, ano, class ta dundetlo mati. Oh. Masing ke bang ta. Ephong bang lo la neng long mane festival kelang, di kevang jalo he. Dak si, dak pen si festival lang dunlo. Anke thekang longlok lo he. Oh. Anke lahai amang lahai he, mokha anke rong ke lahai he, avedet mati. Oh. Amang ke ining hangdetlo ne bang ta. Anke hem chedamlo, anke hem atum aphan charjulo he. Oh. Ene hem atum aphan nangne pu nephan nai pu he. Oh. Ama dun nangne pulo anke nephan. Charjulo ko nephan aphan ta arju ne, ek aphan ta arju ne, aphan ta arjulo he. Ma dun nangne pu kam ma pelo he. Oh. Hem tha ra noi tema pulo. Oh, oh, oh. Mane charli ingtung o tini ke hem ason nangli hadak ke pelo he. Oh. Adjust ta melo mane hem atum ta thak mati ke thak bang. Oh, oh, oh. Nama hadak ke a-design kaprek kipai. Oh, acha, acha. Mane, dun nangne ma dun nangne lo nai pu. Aman ke? Anke akhebani bai, kevang tong ju. Oh, ada beda nari jata tha. Oh. Kevang lo bani pai anke dolo he, ni pai han than di kam ni pai. Oh, pai ke nang chiniji ke. Oh. Nangli ke, nangli alam ke chethak the, thak theng ko mena nangli ning ke bang nang chini-et pu ke. Ni pai ke di. Ni ke ba be phese bang ji lo he. Oh. Ni ek ba jo the pu nang ko aning nang hichi. Terang kathak ma, mane kaprek tong kathak damrong ma pima, so pulo. Hadak, ko, 8 months vet bon hadak to. Oh. 8 months dolo ba, ke ladak arju na he. Oh. Tamana kim do pel he. Oh. Ama pare hadak arleng le tem pel. Oh. Arleng to si. Hadak tum aneng ba nang khobor he, nang khobor pen aman si pen tum nang kaladak. Adim nanglanglo, jatlo, anke kelang kang ta ining samdop ya. Oh. Oh. Si bar ke dak lang thiplo. Oh. Dak lang pen bar hala aban tum ba nangthan he. Itum ni kedo paphrang ke kali. Di dolang, hala keron itum si do paphrang. Tum ba ni kedam he. Oh. Anke halatum si anke nangthan tekang he. Oh. Lake amang kehung, kethak amang, sok sem halatum nangthan tekang lo. Oh. Nangli si amang ke dak non nangko ke nangli si amang. Oh. Kadokave design nangli kethan. Konte kopi pi amang si kedolo, ya ahokpet nangthan un than itum chinine nang. Amang ke dopik he. Kopi pi amang lam, amen nangthan un lap tha. Amang ke dak ta nangthan thekthelo ne, anggrap. Oh, acha, acha. Nangpaklang det pen si, oh, acha, acha, acha. Oh. Chok. Oh, kosonlo te adam asar, amang tong, masap oi si, kesung ma, mate seleng amang ma, mate kopi amang si kethak ahut, sap o katora dolo. Amang ke. Pekok along tong jasemet ma? La-an kesung ke, kesung barat ke kali he. Oh, sitame? Mane, lapu amang grap drupo, lahai kumpipo, par kethak atum than thanpo, ke kethak atum than. Kosonlo nangli lam nang-arjupo la, am na group ke-ongpo, mame nangthak papeng mapang nangmeng, papeng mapang ave po. Thangthe, thangthe. Chingki me soi tadi. Mane korte ason si anuttin ta he. Oh. Chekampetlo. Oh, kosonlo, baideo pen kosonlo chingki chethan kedo kethak. Thangthe baideo pen ta he, baideo ta mane itum aphan am mane asopi aron ason. Asopi aron ason. Oh. Asopi ateng ason. Asopi mane ateng. Nai chinghon he. Oh. Ya, anuttin anta plak pevi pavong ta ave so ta. Oh. Nai chinghon ta he. Oh, kosonlo bepar behai ahin abangke kosonlo chi nangtum la kulat ta dolo mati. Kechojor cholang ahin kosonlo ale abangke. Ale abangke lapu he, mane Ani thangnok ta kalidet lo mane emethang pindeng sumpot. Oh, la, la, la. Lai ta mane pachan do nangkokji mati. Isi alam arjulong, ilitum, neli alanglitum aphan arjupo. Jo non neli phi la nimarli atum di la-an kachepaduk alanglitum kephir kethak. Jo padap, jo parni alanglitum amoi so set set di aphu so sitame kethak. La-an kethakdet aphi la-an apekok alanglitum product vanpo kulat along chojor dampo. Ke kulat along chojor dampo pu inut banghini a-leader atum pula punang nangkoklo kethe keding atum jongsi ladak pen jongsi pini pekok pondet. 1 lakh, 2 lakh apini pekok anam pen pondet pulote lahai ahormu ke bepar beha along abangke, labangke mane keram pon pen chipipedet abangke isi akatora thedung. Athema alanglitum ta konat pensi kevangsi ladak alang ta bainong do, kecho kejun arnivang, lapen current a-bill pen chenglok, hon anam ke kepinang pen chenglok, malik along pen ta hon anam kechepinangji pen chenglok, lahai ason amung dopik. Pulote nanglitum pilo puji ni? Lalo, lasi kenam pon atum ta hedi, mane, kosong ho pachok det, mane keram pusitame nangpachok ta kan, sonsi he, netum ta, mane la amalik atum sitame lahei do mati, khoros nang athai. Khoros nang athai do mati di. Ke netum pusitame la kethak anam ta ya. Kosong ho netum ta tangka kenangboi mati hedi. Kenangboi ke ma. Sabon jangthu lahei ta netum ta chelam nangkok. Lalo, sorlo pulote a-makeup ahormu pen chenglok, a-lipstick, ano jangsai, ser binong binong, rup binong. Lalo ahok lo, oh. Lalo. Lalo si, mane kenam pon atum an sitame hedi. Mane lahai keramji pusitame keram ta nangchepachok nangpo. Lalo, lalo. Anke lapu ani aphan ta arjunang. Ani, nangli men kosonlo ni? Neli men Rubini Kruti. Oh, nangli mentu ningkan pensi kevanglo ni dak ke? Neli 2018 aningkan si vang. 18 aningkan pulote ke lake cheng founder lo nangli ke. Nangli rong ke? Neli rong ke Dongka Kachire Rongpi. Sarpi sarbura amen ke? Neli pai men Ongchi Rongpi, neli ko ke Kangbura ko. Oh, korte bang ko-an ni na? Korte, so, korte bangkok, pinso. Oh, te nangli si kadokave hem kechelang nanglo ma? Somlo, non ma mati tanda hem si dini. Ante nangli si senior nailo dak pen ke ho? Lason lo kami. Oh, kosonlo nangli lam nang-arjupo osomar atum? Oh, arju, ya, itu arju la. Oh, tapi dak ke nanglitum si kethan thanlo bonde. Ala amang. Bang amang pini mani di thanun di. Oh. Son kali kedo, son kali keklem, son. Oh, apor ateng pen damnon, apor ateng pen damnon. Oh, lason bang kelangdun charidun. Non ko malam arju la. Oh. Kosonlo ante la mamiso padet padat pulote ke hem asor atum anong beta pima mana tum to chethon nang nang. Mane son lo sudet pulote, kami lasa bai di than thanpo. Oh. Atum lang pon, midet pon ko si. Mimi lo pulo tangte ahem kachedamji son. Oh. Dak pensi adam asar, dak pensi adam asar nangpinangji pu ademand ave bo. Non hake avela. Ante dak pen jongsi komane abangpi, jongsi adam asar dunjuilo. Mate achor alok chiridetlo pulote, dak pen pekok lodundun ma adam asar ahut, mate dundun ma? Mane, alai, kedunji atum ta chethan kang kede. Oh. Bang sar bang bai atum ta pidun dek. Oh. Ante komat aphanlo nangli ahin pen choroji, jasemet labangso textile handloom abang kangpu pen la, nanglitum ason son di hem pen idhok atum abangke ladak pensi hem asor atum aphanta bong atum aphanta lo pacharlilo, idhok ke apipo atum aphan chelanalo. Pulote nanglitum aphan lason a-platform nangkeselampi, komat aphanlo nangli choro kangtung ke? La, an havar sai nangketiki ni kechoro ning ke sar pen baideo aphan lo. Sar pen baideo aphan. Mane hem chidolo pulote hai keklemji atovar chini. Tovar chini, oh. Ani dia dak nangke tok-e tovar tame chongda. Oh, lalo, lalo. Ke dak vanglo isi avar sai longlo. Isi avar sai longlo di. Ahok lo ni. Choro parlo, alanglitum ke senior lo banghini ke. Lasi alanglitum aphan itum choro vek nangji, alanglitum kachepaduk ningkan nerkep soselo. Ningkan nerkep pulote tomo so thanglo. Tema arnisi nini alam kali, alanglitum ningkan nerkep. Hem pen chi-o si alanglitum dak vangsi labangso industry along mane nangpachethanglo lapen alanglitum kachepaduk ajoine si ove kimi atum aphan sitame, ala kadokave atum aphan sitame alanglitum isi kethan kepacharli pen chenglok, lapen labangso industry ansose pachingthur ponlo si alanglitum aphan sitame choro kai along kurvangthu tangte alanglitum angsong dolang isi lapuson kethak kephi kethak adim dolang, haladak ta ako chingki chethan padonang. Ladak abangke angsong si a-floor. Haladak abangke a-room lo, lapen angsong sitame alanglitum labangso industry angkang pathik si. Hani dak abangke bang ko-an lo? Bang 8. Dak bang 8. Ladak abangke kimi a-group ma? Kalilo, bang kimi jokjai lo dak ta. Dak ya, abang kimi. Bang la, bang atum ta, bang ko atum ta, nang kan atum ta, ko kimi ran ko sum. Oh. Oh. Inutvet lo. Oh. Kimi ke inutvet lo. Mona inutvet lo. Ke ke bari. Tangte latum aphan arjunang. Oh. Kardom, neli men Sangvai Teron. Oh, nangli hem na, nangli? Arong amen? Ni Pachok Ongphan. Oh, sarpi sarbura amen ke? Sarpi men Kasang Ongphanpi, neli po men ke Monduk Teron. Oh, dolang di bahin de? Oh, korte bang ko-an? Korte bang ko, pinso bang ko ma. Oh, mentu si vanglo dak ke? Kopi pi amang lo thak, dak ke kopi lo thak? Nila blouse a-plain sambon. Oh, blouse a-plain. Ante lahai ke kopi pi a-color, kopi pi aphan lo pupo lahai ke? Amang. Amang aphan lo di. Koson lo rong therang dong thakme ma laso therang dong thakme? Laso therang si thakme che. Oh, rong thakthak thak ma nangli? Oh, thak. Hem ta thakthak ma? Ante komatsi birta nangpilo lason dak industry do? Jirpi atum pen chini. Oh, masi koson dorap mesen ma? Oh, dorap mesen. Oh, koson lo ma aphan lo choroji nangli? Choroji ke pu sar pen bai do aphan. Oh, anjui dam longlong ko dak Diphu. Dam longlong. Koson lo, Sunday lote konat lo jui dam dam ke? La Matipung Garden, anparke Taralangso. Oh, Vishal le dam ma dam de de. Vishal la dam. Hem chingtung tung bo? Chingtung hem ta. Kopilo kipuji jasemet nimarli atum aphan Facebook game pathu chot, Facebook lang chot chot di, ar narsi narsi ni apor phalangno chot chot. Alanglitum aphan pilo puji je pirthe vanglo pulote kethek ason do-an, di kecharli ason do-an, kopi pima opportunity do-an, ilitum klem tekang nangpo, athema apor thihek non ke monit akai ke di, monit akai kopi tong man pone thang chipukte. Pulote nangli riso ejang atum aphan kopilo nangli ahin pen message piji ke? Ajat ahin klem nangpo, bor-i nangpo. Oh, nangli men ke? Neli men Malin Terangpi. Oh, nangli sarpi sarbura amen ke? Neli sarbura amen ke Bura Terangpi. Oh. Neli sarpi amen ke Karin. Korte bang ko-an? Banghini. Banghini. Banghini lo? Oh, pinso inut arloso inut. Oh, ante komantu si vanglo dak ke? Neli 2021 ta. 2021. Te dak kevang pen kopi pilo kecharli long nang ke? Dak kevang pen kecharli long ke lahai nang ke la pesi seleng lapen Karbi achoi, peacock, lapen la pinso atum ke kosonma ma puji lason pen. Choi hongthor. Choi hongthor, rumpan lahai. Oh, lahai lo di. Oh, kopi pi amang lo ante lake? Labang ke seleng lo, lapen la arni, lapen labang ke hijab. Oh, koson lo, laso therang thak mesen? Oh, te lapen la ana group nanglitum bang 50 sose ma, di bang 30, bang 50 sose, pulote dorap mesen ma? Oh, dorap mesen. Oh, koson lo dak therang kethak ala nangkangtui adim along e, ingring de ma? Ingring. Tomon vangjir di, monjirso tomon. Oh, te ma aphan lo choroji dak kevang pen? Dak kachoroji lake hapu baideo lo lapen sar. Sar aphan choro lo. Oh, koson lo. Hem chingtung ma pen ke? Oh, hem chingtung sitame ladak ahemphu atum pen mesen ma hedi. Oh, dam dung hem chingtung sitame tingni dari dil. Oh, choro parlo ni. Oh, nangli men ke? Neli men Jina Ronghangpi. Oh, sarpi sarbura amen ke? Sarbura amen Babu Sing Ronghang, sarpi amen Rina Terangpi. Oh, nangli rong ke? Neli rong dak neli. Oh. Lamba Terangpi. Mentu ningkan si dak kevang-iklo nangli? 2022. 2022 pulote komat pensi nangli birta kelonglo lapuson therang kephi kethak adim do pu? Dak ne pini he. Oh. Ne pai apunu aso atum si nangli. Oh, koson lo hem arjulong, arju pamelo ma, permission hang pamelo ma? Oh. Damoi pule he. Oh, koson lo dak kevang pen kopi pilo kecharli long he? Kacharli long jarong, pan, Oh. Karbi achoi. Oh. Oh, koson lo dak do mesen ma? Oh, do. Oh, koson lo hemphu, hemphi nangchek ma? Chek chek, nata nangpute. Oh. Koson lo kopi pi amang lo del hage? La amang pi abang ke hijab lo, pute labang ke seleng su pen hijab. Ke labang ke pi lo, labang ke star. Oh, lalo, lalo. Koson rong atherang tong thakme ma laso atherang tong thakme? Dak thakme chet. Laso atherang amen koson meng de? Kor atherang. Kor atherang di. Oh, lake koson lo, mane ni ko-an lo nai, mane isi apekok, pini pekok isi aset kethakji aphan pulote? Ni throk, ni throksi an endet. La an endet di. Oh, te ma aphan lo nangli choroji ladak kevang pen, la-an kecharli long mate lason pirthe kethekdun long nangli di? Lapu sar pen baideo anta chorolo, pen la ni naidun, ni pini anta chorolo. Apini anta chorolo. Oi, to kurvangthu. To. Oh, nangli men ke? Kopi ha? Asti Pathetani? Oh, oh. Te, sarpi sarbura amen ke? Oh, korte bang ko-an lo? Korte bangpho. Bangpho andi, pinso banghini? Pinso non arloso bangphli. Akleng si nangli lo ma? Koson lo, hem cherapdun longlo ma dak vang pen? Cherapdun longlo di, osomar, abong atum aphan kitap pini nampi longlo. Pulote dak kevang pen kopi pilo kecharli long ke jasemet ke? Lahai lo, kopi mang long te lake ni? Kopi ha? Rupali na labang kopilo pini ma? Pekok di. Oh, te adam asar pini pekok pini thakdun longlo ma? Oh, koson lo pherehik ma haso ke thakdun ke? Pherere. Oh, ita. Ante la amang, komat ma lo na, design amang ma lo than than. Komat lo nangthan than? Oh, komat lo amen? Choro parlo nangliphan same? Kardom. Oh, nangli men ke? Nangli Timung Bey. Oh, nangli sarpi sarbura amen ke? Nepu mene Sorgari Timung, nepa amen Karjit Bey. Korte bang ko-an lo nangtum? Bangpho, arloso banghini, pinso bangthom. Rong amen ke? Pini Bhoksong, Rongpi rong. Bhoksong ba Helobing di? Oh, hello. Oh, kosonsi nangli an khelo pen, an atok pen pu nangkok le. Diphu rongsopi lapuson textile mate labangso industry mate kephir kethak adim do pen charlidun longji pen arloso atum aphan kedi, kebi ke, kedo kethak adim ta mesen koson pensi birta long? Mane dak aphrang itum asor lo he, itum asor mane itum rong athak he. Oh. Lami pun dolo cherap do mane do jalo. Oh. Ke la ma itum aphan nangkhobor lo he. Oh. Mane rong do pi nangtum thangta pini ni te dak rong do mala song tangthum lo. Ma dak nang, ke dak do pen ta hem ta isi kerap dolo he. Oh. Mane kesung, jo ne rap kesung do he ta dak pensi pili dun. Oh, dak pensi kesung. Dorap mesen ma, dorap mesen ma. Oh, do mesen. Sudah. Oh. Ai, ni olo. Dak do. Oh, ke la kopi pi amang lo ni? Seleng amang. Kopi amang ha? Seleng. Oh, seleng amang. Kopi pi lo ante dak kedo ke? Dak do ke seleng amang ke mirap pi. Oh, koson lo, so therang thak mesen ma? Thak mesen. Ante lahai kopi aphan lo pupu ke? Lagi pun lo, phurbo ri pu. Phurbo, hala abang phurbo ri di? Oh, labang ke jasemet kopi aphan lo lagi? Oh. Yang mang asai pavang ha. Ante la, labang. Nang lo la, dak, lahai apor, lahai pini pavang ha. Oh, la dolong nang nang abang. Lo. Oh, oh. Koson lo, imo iso si ma? Lapulo. Hotel ni. Oh. Sebagai paju. Ingring re ma? Aho, do mesen. Oh. Ingring re do-ong ma he, do mesen lo. Oh, do mesen lo, dak abang ke di. Do ke ingring thik lo. Do-ong. Koson lo, thakbom ahut chikli vang ma? Oh, vanglo. Konat lo sur ke chepachong ke? Kikar do. Chikli vanglo, betul. Oh, payam pu. Oh, chikli vang. Oh, pai pu, hangsel pu. Oh, thok dun ke kat po, thok dun ne, nane lutap. Oh, koson lo, hem chingtung ma? Lapulo chingtung. Hem pen permission long pame si kevang bo. Oh, oh, son jam. Oh, son, pui pai nang chekche bo. Oh, hon chekche. Dak do madam tung kuda do. Koson lo mo nangli sitame adam asar jongsi adin atarik nanglelo pulote nangli dak pensi chethak ponji ma. Hala, sahap aphan ta. Sahap aphan panong, ilitum ke alun ta do mati. Lasi nang panong pilo pu alun he. Netum Timungpi. Ante koson lo, ladak pensi panong pon-i ma? Thak nai je thak det cholo. Oh, te ma aphan lo nangli choroji dak kevang pen? Sar bai do pu nangtum aphan sok le he choro. Oh, choro lo di. Oh, to kurvangthu nangliphan ansose di. To. Kardom. Nangli men ke? Rosni Teronpi. Teronpi, ante nangli sarpi sarbura amen ke? Men ke Kangkar Teron, ipei men ke Kachi Teron. Korte bang ko-an lo nangtum? So bang ko. Oh, mentu ningkan si dak vang? 2023. Koson pensi arjulong dak lason kephir kethak adim do? Nelitum pangdang lo ma nelitum. Oh, ante dak ke kadokave pen kachepang-un nangji nangli pusi arjulong. Aki bisi, aki bisi lo bo nangli, ta kejun nangji nangli lo bo. Koson lo, kopi pilo charlidun long dak? Sileng, ke peacock. Oh, koson lo, hem chingtung ma? Oh, pen chingtung lo de, chiru plak plak de pe. Ante kopi pi amang lo neli la kethak ke? Ke bosu ke. Oh. Oh, te adam asara pini peacock thakdun long ma? Thakdun long lo di. Oh, te dak kevang pen komat aphan nangli choroji? Ke sir pen baideo. Sir pen baideo aphan. Oh, ito, all the best. Nangli men ke? Oh, nangli sapi sabra men ke? Oh, rong amen ke? Oh, mentu ningkan si dak vang? Oh, komatsi nangthan lo dak lason kephi kethak adim dopo? Aphrang ke dak situ. Oh, laso. Kopi pilo kethak ke dak ke? Adam asar. Lake order lo di? Adam asar laso. Lake aset po di? Iya. Oh, te ni ko-an apisi nangtum delivery po? Oh, ni phli bang nai. Ante non amat ke adam asar apini peacock mate aset ko-ansi order nangkele lo? Do titi di. Oh, koson lo, dorap mesen ma nangtum ana jirpi ke-ong. Kopine choi ingbudun padet padet, mobile ingbudet lason ave bo? Oh, tangka nangchoramdet, nangchipipedet lason ave bo? Chibong chingchik ave bo? Oh, tangte nangli ladak kevang pen la-an kecharli long, kephi kethak di nangtum kejalo. Pulote nangli dak kevang pen ma aphan lo choro kangtung? Sir pen baideo aphan. Oh, ito nangtum aphan sa kurvangthu. Oh, kardom? Kardom. Neli men ke Rosmi Ingtipi. Lapen neli rong ke Patimuka Chinthong. Oh, anak khelo, sarpi sabra amen ke? Rangsing Ingti, anke neli pai men ke Karang Rongpharpi. Oh, korte bang ko-an? Nelitum korte bang throk. Arloso bang kethom, pinso bang kethom. Nangli Khasi alam thekji? Thekthe neli ke. Arju thek? Arju ta thekthe. Koson lo hadak ke nanglitum ke kaite Khasi atum pen ke di pini alam kedover di koson lo thekdun long long ma? Nelitum ke hap an border an ke di. Border an ke lele, angbong chitim. Koson domis nangtum nong neta kaike mata ningkreng barikha ta kombol en nangpo. Oh. Oh. Non pu ke domechit lo. Non ke domechit lo di. Koson lo chingtung jinji po de. Chingtung ma. Hem ke ma aphan lo chingtung nai, sarpi aphan ma sarpi aphan? Ne pai ta ne po han, anpar ke ne kasopo han. Oh, i kasopo han. Bihek lang ma? Amen koson lo? Sarkiri Ingti. Oh, Sarkiri Ingti. Te dak kevang pen kopi pilo charli long? Neli peacock, neli anpar ke choi. Ante nanglitum ahavar ke jasemet kephi kethak ahin chihung ma? Lason athe an ke chihung he, mane pini kam thak ta hon lason bang ke thak thak. Oh, lason mane ingni lun pen hala amoi, avam. Oh, lason bang si, son lason therang bang. So dak kevang pen kethak long cheng bo. Oh, kethak. Koson lo thak mesen? Thak mesen. Oh, ante la nangli kethak apek amang lang than tha? Lake sileng amang lo, oh. Apar ke lake thengpi kapardon lo, oh. Bang ke hijab, anke labang ke boso. Oh, ante koson lo dak dorap lin mesen ma? Oh, do mesen. Oh, koson lo kephir kethak ahin, koson lo ni, mane arnisi along ko-an lo thak nangji, mena ma isi apor do do. Thurdap baling ma, mate? Thurdap baling. Oh. Ajo ta 12 baji an thak ning hang pulote. Oh, kote dak kevang pen ma aphan lo choroji? Neli ke parang ni sir pen baideo aphan si. Sir pen baideo aphan koson lo. Domesen ano dak. Domesen an. Koson lo jirpi, nanglitum jirpi do-an pen nangli kachinghon nai ma lo amen putha? Neli ke so aphan ta chinghon-et lo. Oh, very good. Kurvangthu ni nangliphan. Lake kuno lo. Kerang, Terang Kerang dini lo. Aphrang phrang ke la Chosai alongsi, ba adim thekrong adim alongsi padinglenpo, ladaksi kethui keran lapen hon kesanpon. Lapusonsi keklem. So non abang ke lahai ahormu avarsai dolo pen ke ladak sap ovet adim along ta pini pekok apharman hon keran abang ke ladak asap ovet adim alongsi keran, ladak kethui ahormu lo, ladak ta ada Terang Kerang along kenangsot ahormu lo. Non ladak abang ke hala hon amubin. Hon amubin lo besi dah ya. Hon amubin kesek laso adim lo, lasi la non abang ke asap ovet adim along sitame beng ko-an ma, Terang beng ko-an ma keranji, halaso keran avarsai abang ke non joike pensi non ke klempon unlo. Pini arni arve kachingthang nang erset prungset lason ta kalilo, ba botor heno apotsi pine la keran abangke siksak dakji pu lapuson abangke kalidetlo nonke. Lahai ajoton mate lahai avarsai nangkeklang pen abangke keran atum joikelo pen dak nelitum Umrasi Textile along abangke non ma lahai ason amung chithik ponsi nelitum keran abangke dak methangsi keranlo, pen dak amatsi la keran along kacherapdun angjir atum pu alangtum heno jo. Alangtumsi neliphan te alangtumsi ake-ong ke alangtumsi chiniji. Mate neli abangke pu nangpaklangdun, lapuson aphansi thekchotlo. Angton pen dak keran konama kethui kadokave abangke alangtumsi klembom atumlo. La di abangke di abeng system lo, la ko-an ta ri ma ladak bai la-an abeng di pule. Anke hala abangke labang asai en yang di abang lo. Ladak la sai en ladak bani ladak kumasi. Ladak ba sai en dinglo labang ain chilo. Anke keran ni abangke dak beng ko-an si do ma ladak laso ni kelong bang si ko. Parting, hala parting ni la. Hala paklang ko kwe dia ni lason. Dak program ke ini ke dak inut dopo, ke dak sa en ba inut dopo, ke dak mungkin nang ba inut dopo. Kong ya, nang.